Ilinniagaqarneq ilinnut aqqutissaavoq, arlalinnillu patsisissaqarpoq. Suliffissatut periarfissat amerlanerujussuit pissavatit. Ullumikkut suliffippassuit nangitsilluni ilinniagaqarsimanissannik pisariaqartitsipput. Tamannalu suliffinnut amerliartuinnartunut atuppoq. Akissarsiat qaffasinnerunissaanut periarfissaqalissaatit. Suliatigut annertuumik ineriartorneq atussavat, aammalu annertuumik inuttut inoqatigiinnermilu ineriartussallutit. Ilinniakkat ilaanni nunani tamalaani ilinniarnissamut periarfissaqarputit annertuumik. Ilaatigullu nunanut allanukarsinnaallutit, perusukkukkulu aqqutaani ilinniarsinnaallutit. Ilinniagaarisappit inuunivit sinneranut aalajangersimasumik suliffimmut imaluunniit suliffimmi qaffakkiartuaarfissamut inississanngilaatit. Ilinniakkamik pingaarnertut anguniagarisaannut naleqqiullugit amerlasuut allaanerujussuarmik suliaqartarput. Sulisartutullu inuunerminni arlalissuit arlaleriarlutik allanut nuuttarput. Suut tamarmik paativeqanngitsutut isikkoqartippigit? Qinigassat amerlavallaarsoralugit imaluunniit illit inuuninni ilinniakkat sumukartissaneraatit takulluarsinnaanngiligit? Taama sapernartigisariaqanngilaq, ilinniagassatulli toqqagariniakkavit paasinissaanut aallussillutit sammisaqarlutillu sulinissumik piffissamik atuisariaqarputit. Piffissaq annertulaartoq atussavat, toqqaaniarnermilli sulinissaq arlalinnik assigiinngitsunik periuseqarfigisinnaavat. Google Sungu misissukkit. Sungu.gl-imi ilinniarneq ilitsersorneqarnerlu pillugit paasissutissarpassuit takusinnaavatit. Assersuutigalugu atuarsinnaavatit inuussutissarsiutinik ilinniarneq, ilinniagaqalernissamut piareersaataasumik ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarneq aamma ingerlaqqiffiusumik ilinniarnerit pillugit paasissutissat. Aamma ilinniagaqarnersiaqarneq ilitsersorneqarnerlu pillugit paasissutissat atuarsinnaavatit. Aammattaaq Sungumi ilinniakkamik qinnuteqarnermik immersugassat taakkualu ilitsersuutitaat takusinnaavatit. Kiisalu videoliaaqqat takusinnaavatit, soorlu ataaniittoq allallu ilinniarnertuunngorniarfinnut tunngasut. Angajoqqaatit oqaloqatigikkit, ikinngutitit oqaloqatigikkit, imaluunniit ilinniakkamik ilitsersuisoq saaffigiuk. Piareersarfik attavigiuk. BR-Trafiks opgaver, det vil jeg prøve at vise med min hånd. Vi har uddannelsesvejledning og opkvalificering. Vi har lærlingearbejde, det er introduktion og vejledning. Og vi har unge ledige, det er handleplanarbejde. Og andre opgaver, det er blandt andet omkring kollegieforhold. Hvis vi så snakker om opkvalificering, det er opkvalificering for at få forbedret sine skolekarakterer. Og der har vi et hold, der retter sig mod erhvervsuddannelser, lærlinge, og vi har et andet hold, der retter sig mod de gymnasiale uddannelser. Udover det, inden for opkvalificering, der har vi også mulighed for at sende nogen i arbejdsprøvning ude på en virksomhed, og vi har også muligheder for at sende nogen på højskole i Danmark. Og fælles for alle, der er i opkvalificering, det skal være med en handleplan, og det skal være nødvendigt. Nødvendigt for at komme frem mod uddannelse og arbejde. Vores uddannelsesvejledning, det retter sig mod alle borgere. Der er man velkommen hos BR Trafik, hvis man ønsker information om uddannelse, eller en samtale med en vejleder. Og ligesådan, hvis man ønsker et ansøgningsskema hos os. Man kan også komme og få lidt hjælp til at udfylde ansøgningsskema. Og når man søger uddannelse i Grønland, så skal ansøgningsskemaet afleveres til BR Trafik. Tassa inuusuttuugaanni eqqarsaatigisariaqassasoq siullermik. Kinaavunga? Suna pikkoriffigaakka? Suna pikkoriffigivallaanngilakka? Sunalu immaqa pikkorluffigivakka? Aamma taakku pisariaqarpallaanngillat. Kisianni taanna ila suna pikkoriffigaakka? Suna soqutigaakka? Soqutigisakka sunaappat ulluinnakkut? Tassa taakku immaqa pingaarnerpaat, taavalu immaqa nassaariniarluni. Kinaasungaana? Sumut inississinnaavunga? Tassa taanna immaqa siullermik uanga pingaartittorujussuusarpara paasiniassallugu. Inuk nammineq paasiniassagakkinnaalluni. Soorlu immaqa soqutigisaqarsinnaavoq assassullaqqissoq. Imaluunniit allaffimmiut immaqa sulillaqqissoq. Ila nammineq nassaariniarluni taannalu immaqa sakkissat assigiinngitsut imaat. Uagut pikkoriffigisorujussuuarput imaat. Aqqutissiuisugut atortorissaaruteqartukuluuvugut imaat. Misissornissaanut soorlu qarasaasiakkut imaluunniit pappilissatigut arlaannik imaat. Immersuinikkut. Karakterit ajunngillat. Immaqa karakterit ajunngillat GU-mi isernissannut. Karakterit ajunngillat uunga qinnuteqarnissannut, taakkua, taakku pingaaruteqartorujussuupput aamma isiginiassallugit, eqqarsaatigissallugit. Soorunami tassani takusinnaaginikkit immaqa karakterimik imaat. Pitsaanngitsut. Immaqa qaffassarneqarsinnaapput. Oqarsinnaavoq taava, nå. Taava immaqa tummeqalersinnaavugut taava oqarluta. Taava una tullissaani immaqa ingerlattuugukkit. Taava immaqa pikkorinneruleruit. Taava immaqa GU-mi qinnuteqarsinnaavutit. Taamatut ila. Aqqutissat amerlalaartartorujussuupput. Aqqutissat ataasiinnaanngilaq. Isimmanni uaniippoq aamma ujartussallugu. Soorlu ila sunaana suliffigerusukkiga. Tassa taanna ima. Sunaana suliffigerusukkiga. Taava immaqa suliffik misissorsimanerlugu itulluarnersoq taanna. Imaassinnaavoq oqartoqartoq ila, kammalaateраана imaat tassaniimmat. Taava taamaakkusuppunga. Taakku imaat taanna isiginiartartukuluugaat imaat inuusuttuaqqat. Imaluunniit ataataga taamaanikuugami, taava uanga aamma taamaakkusuppunga. Ila misissorlugu ilumut taannaanersoq, taanna aqqutigissanerlugu ila uggornartorujussuuvoq ukiut qulit qaangiinnerani, taava taanna, taannaarpianngitsoq ila. Taava piffissarujussuaq atorsimavoq ila arlaat malissimagatsigu ila. Taava aamma tassa taanna suliffik paasiniarlugu. Taava aamma immaqa taamatut ilinniarnikuusumik oqaloqateqalaarluni. Paasiniassammagu aqqutissaq sunaasinnaasoq. Kisianni aamma inuusuttuaqartarpugut tigusaanngitsoortartut. Ilinniakkaminut. Ilinniagassaminut peqqutigalugu immaqa karakterit imaluunniit taakkua meeqqat atuarfianninngaanniit imaluunniit GU-mi aninermi angusaasut ilaanni mikivallaaraangata. Taava ilaatigut tassa suli imaat ilinniarfiit naaggaartarpaat imaat taanna aporfiginagu. Taanna sukataarutigiinnarlugu. Uaginuna suliassagut. Piareersarfiit aqqutissiuisui suliassarivaat ikiussallugu qanoq isillugu ingerlariaqqinnissamut. Hvorfor uddannelse? Jamen, det er primært både for enkeltindivid og for samfundet meget vigtigt i mine øjne, for at udvikle samfundet, for at højne levestandarden, for at øge sine kompetencer og give mange flere valgmuligheder. Af vigtige interesser eller egenskaber, der skal under uddannelse, både i folkeskolen og på gymnasiet og på erhvervsuddannelser og videregående uddannelser, det er vigtigt, at man er motiveret, engageret, viser interesse for det, tager ansvar for det, man laver, møder til tiden for sin egen skyld. Tag en uddannelse, det giver dig rigtig mange muligheder. Suut pikkoriffigalugit siunissamilu sunik suliaqarusunnerit eqqarsaatigikkit. Ikinngutitit ilaquttatit ilinniarnermilli ilitsersuisoq oqaloqatigikkit. Najugaqarfinni piareersarfik saaffigiuk. Ilinniakkanik internetti paasissutissarpassuaqarpoq. Takuuk sunngu.gl. Qinnuteqarnissamut piffissap kingullerpaap 1. marsiusoq eqqaamajuk.